On disait que le roi Mansa avait tout, un palais d'or, des soldats par milliers, et un peuple qui chantait son nom. Partout où il passait, les tambours résonnaient et les femmes jetèrent des fleurs sur son chemin. Mais Mansa cachait un secret que personne n'osait murmurer. Le roi Mansa ne savait pas pleurer la mort de sa mère. Le jour où sa mère mourut, le royaume entier se couvrit de cendres. Les femmes criaient, les enfants pleuraient, les tambours se turent. Mais lui resta debout, figé, sans larmes. Un vieil homme dit en chuchotant, « Il est fort, il est invincible. » Un autre répondit, « Non, il est de pierre. » Mansa les entendit, mais il ne dit rien. Son cœur se serrait, sans pouvoir s'ouvrir, son fils malade. Des années plus tard, son premier fils tomba gravement malade. Nuit après nuit, Mansa veillait près de lui. Les guérisseurs chantaient, brûlaient des herbes, mais rien n'y faisait. Quand l'enfant cessa de respirer, la reine s'effondra en sanglots. Le roi, lui, serra les poings. Pas une larme, pas un cri, juste ce silence qui faisait plus peur que la mort elle-même. Le peuple disait, « Il est fort, il est invincible. » Mais Mansa savait qu'à l'intérieur, son cœur devenait pierre, la famine. Un jour, une grande famine frappa le royaume. Les greniers se vidèrent, les enfants erraient dans les rues, le ventre creux, les yeux vides. Les conseillers se réunirent autour du roi. « Majesté, le peuple souffre, il a besoin de vous. » Mais Mansa restait muet. Pas un mot, pas un geste. Comme si ses propres émotions s'étaient enfermées derrière les murs de son palais. La vieille femme. Alors une vieille femme s'avança dans la cour royale. Fragile, vêtue de haillons, mais ses yeux brillaient d'une sagesse ancienne. Elle leva la main et dit d'une voix tremblante mais ferme, « Un roi qui ne pleure pas ne peut pas nourrir son peuple, car les larmes sont la pluie des hommes. » Un silence tomba. Les soldats voulurent la chasser, mais Mansa leva la main. « Que veux-tu dire, vieille mère ?» Elle répondit, « Celui qui cache sa douleur prive la terre de sa pluie. Les dieux n'écoutent pas les cœurs de pierre. » Mansa détourna le regard. Il ne comprenait pas la tragédie finale, mais le destin n'en avait pas fini. Quelques lunes plus tard, la peste frappa le palais. Un à un, les serviteurs tombaient malades. Puis ce fut son dernier fils, son plus jeune, son héritier. Dans ses bras, l'enfant haletait, cherchant son souffle. Mansa murmura, « Tiens bon, mon fils, tiens bon. » Mais l'enfant ferma les yeux et ne se réveilla plus. Alors, pour la première fois, une larme glissa sur la joue du roi, puis une autre, puis un torrent. Le miracle. Le peuple, accouru devant le palais, vit leur roi s'agenouiller, le visage couvert de larmes. Et soudain, le ciel gronda. Les nuages sombres s'amoncelèrent, puis la pluie tomba. Une pluie forte, abondante, que le royaume n'avait pas vue depuis des mois. Les champs se gorgèrent d'eau. Les enfants dansèrent sous les gouttes. Les femmes levèrent les bras au ciel. Et tous dirent, « Notre roi a pleuré, et la terre a guéri, la sagesse retrouvée. » À partir de ce jour, Mansa changea. Il ne cacha plus jamais sa douleur. Quand son peuple souffrait, il souffrait avec eux. Quand il riait aussi. Il avait compris une chose, un roi n'est pas grand parce qu'il cache ses larmes, mais parce qu'il partage celles de son peuple. Morale. Même les plus forts doivent pleurer, car les larmes ne sont pas faiblesse, mais guérison.